Ӕппӕтуӕрӕсеон акци Библия ночи бацархайдта Цӕгат Ирыстон дӕр. Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцыд Леонардо да Винчийы сфӕлдыстады изӕр. Снысан ӕй кодтой зындгонд нывгӕнӕджы райгуырды 570 азы бонмӕ. Мадзалы архайджытӕн радзырдтой номдзыд нывгӕнӕг, ахуыргонд ӕмӕ архитектор Леонардо да Винчийы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Уазджытӕн ма сарӕзтой чиныгдоны экскурси дӕр, равдыстой сын Чингуыты фондӕй стыр ахадындзинад кӕмӕн ис, стӕй стӕм хатт чи мбӕлы, ахӕм экземпляртӕ. Акцийы сӕйраг хӕс у ӕрыгон фӕлтӕры хсӕн чингуытӕ парахат кӕнын информацион технологиты дуджы. Акция призвана, ну, как бы делиться информацией, а точнее знаниями о культуре в самом широком смысле, о деятелях, выдающихся деятелях мировой культуры, российской культуры, осетинской культуры. Проводится с той целью, чтобы привлечь в библиотеки как можно больше людей, как можно больше читателей.